Bharatiya Janata Party rajyoni simi kendro porjonto je wansugo abo sao, je sao abono bastobo porinoto khlainani chesta khlaio ba khlaio. Tabuk 2018 salo Bharatiya Janata Party khomotao phainai, chwng asabadi. Oro sajak tongo Tripura rajyoni chini Tipra dopharokni hukumu, mukumu, naharmung, wansukmung, abono phuarnani bagwi BJP lama koroglak. Oro kok sajak tongo, Narendra Modi national level o sajak, "Sabka Saath, Sabka Vikas" hinai. O jagao chini bororokni bikas obossoi wngnai. Bar bar no sajak tongo je chini oroni raja maharajarok kwmai thangmani, abono Bharatiya Janata Party simi se abono tisao. Tak protekta meeting o Maharaja Bir Bikramni photo no twiwi oro chwng kok salaio. Even Bharat Ratna rinani hinwi BJP level o kok salaijak tongo. Even Agartala ni airport no bo Maharaja ni bumungwi khlainani bagwi final saipo thangkha. Hingkhe o sense o nahao hwnkhe i oroni borok rok siri sitini simi hajar hajar bosor romwi jeta tongwi phaimani i hani borok rok Bharatiya Janata Party i dopharokno phuarnai sokomo glak, abo poriskar khlai sijak tongo. Aboni loge loge tabuk Bharatiya Janata Party oroni dopharokni wansukmungno, tongmungrokno nahawi saka Autonomous State Council rinani hinwi sajak. O abo chini dopharok demand khlaiya sanino sajak, je jaga demand khlaiya sani swkang se rinani hinwi sawi tongkha hwnkhe chwng aro tam tamo tong abo naiwi naharna simi se chwng baki. Aboni bagwino chini phainai thinangni salo chini dopha mwthangjaknani hukumu mukumu joto chini adhikar mannani bagwi hinkhe BJP ni pokheno abo sombhob. Tripura rajyo tabuk 35 ta bosor je CPM ni prasasonno kwcharo kisa gap thangmani ulo chini dopharokni bagwi jesuk khlainani hinwi borok wansugwi khlaimani abo kaisa phano samung nangliya. Tamni bagwi hinkhe chini jomidar rok jeta tongbaimani kwmai thangbaikha. Chini romdi Khowai rogo Siriya Talukdar, Ramkumar Talukdar, Phenere Talukdar, Talukdar bosong tongmani. Kok se tongo CPM ni slogan tongmani, "Gwnang tonglak, kwrwi thwiglak." Gwnang khai chini bororok tonglak, kwrwi hinkhe buini dophani phatar hani borok phainairok kwrwi thwiglak, amtwi saman de saimaya. Kintu chwng wansukha tamo, chini bororok bolong halongo tongtwtwi phano mungsa mwsayani jorao CPM phaikha hwnkhe, somajtontro wngkha hwnkhe, buini ha Chin Russia ni hahaino chini bororok bo thangani hinwi o imang naharwi jeta khlaimani abo pura imangno tongkha, abo bastob wngliya. Tabuk jottoni hwnle chini borok bonchito wngmani CPM ni amolono bonchito wngo, bolong halong kwrwikha. Chini oro tabuk ADC hinwi chwng jeta 1984 mamani bo abo turuk turuk khosowi tongo. Even Chompok Nogor hai non ADC wng thangkha, Bisramganj hahai jaga non ADC wng thangkha, dalan wngkha, Bisramganj dalan paka wngkha, kintu dalan paka wngwi o aroni borok rok le borok thangbaikha. Dalan wngkha ani tin tala, dalan wngkha ani char tala Bisramganj o. Chompok Nogoro ani dugan wngkha, ani aro o kaham market shed wngkha, kintu o aroni ani je borok rok, ADC mannai borok rok, borok biyang thangbaikha kwrwikha. Bolong kasai thangbaikha, jaga unnoto wngkha, je borok rokni bisingtwi ADC manmani, o borok rok khe kwmai thangbaikha. O unnayonni abo kunu unnayon hinjaya. Jaga develop, bukung bara dopha hwnkhe undevelop kwmai thangbaikha. Mukthang obossoi nuknai, Sarbo Bharatiyo BJP ni je sabhapati ni instruction, one is to one fight. Somosto bam birodhi je tongnai political party no, bokni, borokno naharwi BJP ni saklommo tonglaiwi jesa khlai phano chwng CPM no hari rinani o je motto tongmani abo agogwi tongo. Aro o je je political party, regional political party tabuk je phan tongo, borok bai khlaiwi thansa wngkha hwnkhe Bharatiya Janata Party CPM no oroni chwng noroi mannai, o political party bai no thansa wngnani lamao thangwi tongo. Abo immediately no wngwi thangano. Tamoni bagwi hinkhe kisudin swkang IPFT Bharatiya Janata Party ni joto sob leader rok bai malaikha, Home Minister bai malaikha, Prime Minister bai malaikha. Je je borok samani abo borok satisfaction mood o kiphil phaikha. Hingkhe aro oro sanani klaio, bishes khlai IPFT rokno hambai ma rio, tai BJP ni je kormokorta abono teibo hambai ma rio. Tamoni bagwi hinkhe IPFT ni movement ni bagwino tini Pradhan Mantri ni office o thangwi kaisa high level committee gothon khlainani sujuk mankha. O high level committee wngkha Tripura ni tribal rokni, chini dopha rokni socio culture economic development ni bagwi, safeguard ni bagwi je je khlaitai tongo, Prime Minister office o abono khotewi naijaknai. Borok bibinno borok rokno sungphai phano mano. Bibinno chini Tripura o phaiwi chini bibinno political party ba bibinno NGO amtwi rokno phano sungwi mano. Tar mane Prime Minister office o thangwi already set up wngkha, je high level committee gothon wngkha, je i dopharok no kwmaya wngnani, i hao tongtwtwi kwmaya wngnani bagwi safeguard ni bagwi BJP abo final step o thangkha. Aro tabuk exclusively Tipraland ni hini khlaijak kwrwi abo. Aro tabuk IPFT hinkhe Tipraland ni kok sanai, ba BJP hinkhe Autonomous State Council ni phano kok saka, ba je kunu borok ni grievance o jaga o sawi manwi nai. Abo pungkhano pungkhing babe khotewi naiwi bahai khlai i dopharokno, chini i hani borokrokno safeguard riwi mannai, safeguard rinai, abo BJP kaham khlai naiwino safeguard rinai. Tai kunu political party i Bharatvarsha o i dophano safeguard rinani bagwi amtwi step naharya kho. CPM ni jeta hamya wngnani nuhukha hwnkhe bwskango borok abono hino osubo. Jemon BJP bai tai regional political party rok thansa wngkha hwnkhe CPM hari sinai. Jut wngkha hwnkhe CPM oroni hari sinai. Aboni bagwi borok jut no ba thansa wngmano borok osubo atat hino. Hingke aboni bagwino abo osubo atat ya, subo atat. Tamoni bagwi hingke sorkar poriborton wngkha hingke BJP ni bisingtwi khlaiwi je i dophani bagwi jeta khlainani hi tongmani abo khlaijaknai. Tamoni bagwi hingke rajtantroni birudde onek CPM rok saka, kintu BJP bini kristi culture, bongni bosong historical background jeta tongmano safeguard rina naio. O safeguard rina thangtani chini kaisa phano kwma glak, borok se kwmajakno bwskang tubujaknai. Omtwi chwng bwskango nuhugo. Tamoni bagwi hingke oro chini borokrok saka je airport no chini Maharaja Bir Bikram ni mungwi khlaina nangnai. Borok ready tongo. Even Maharaja Bir Bikram ni mungwi stamp ongkhornai. Abo oroni borok demand khlaiya phano automatically BJP ni jeta wansuknai, wansuk kwrwngrok abo chwngno saklai rikha. Aboni bagwino joto phaichingno chini dopha safeguard wngnai. Aboni bagwi abono onek din romwi CPM chini dophano sukluk tonimani abo muktini lamao thangnai. Aboni kirijagwino CPM rok omtwi khlai sao, abo mitha sara mungsaya. Tripura rajyo o jeta chini borokni hahakar wng tongmani, chini borok jeta tabuk age tongmani na kochok tongmani, CPM ni bagwino abo tabuk kochogwi tongo, abo revive wngnai chwng khub asabadi. CPM Ganamukti Parishad rok ni bisingwino bikhubdo group wngwi tongo. Kaisa bai kaisa biswas thanglaiya wng tonglaikha. Karon ageni je CPM ni je position ba wansukmani, tabuk o position kwrwi. Tabuk je borok CPM Ganamukti Parishad o kwchai tongnairok, borok khai sudu bibinno sujug subidani bonchito wngyani bagwi simi kwchai tongo. Aboni bagwino baksa borok CPM party tongtwtwi Bharatiya Janata Party ba bini jeta align group rokno chajagwi borok oro vote rinani hwnwi wansugwi tongo. Borok BJP o direct figure nukjaya phano CPM o tongtwtwi phano borok Bharatiya Janata Party ni poddo mario no vote rinai, omtwi rok chwng mari nugo. Kormochari rokno chwng nugo, je kormochari rok age CPM ni prosongsa khlainai, tabuk borok Seven Pay Commission rinani himani loge loge no CPM kitsu korsana hinwi salaini salai tonglaio. Aboni bagwi no Ganamukti Parishad bo omtwi no CPM jeta Ganamukti Parishad je khlainani naimani abo khlai rijakliya. Ganamukti Parishad oro bonchito wngkha, abo hai borok uansukha. Bonchito wngmani example khe hai, Dasarath Debbarma jibone phano Politburo ni member wnglangliya. Kintu Nipen Chakraborty bai nini Manik Sarkar hwnkhe Politburo ni sodosyo wngkha. Dasarath 1952 bo MP wngkha. Bo oroni mukhyamantri bo wngkha, kintu bo kunu din Politburo ni sodosyo wngmaliya. Aboni dukho Ganamukti Parishad ni tongo. Aboni bagwi no CPM Ganamukti Parishad wng tongtwtwi phano, obossoi BJP borokno vote rinai, chwng abo biswas.